busing Niphai koi arni ada Borpung circap alom Borpung pen Chokihola kacheleng Atover Bolero ihum Bolero pick up ahem konglong ahiring tang rak pen kachingkoi ajok banghini adim along amat apran Kedam. Sonsi Nilip constituency Chokihola police station kaperlo Borpung pen Chokihola kacheleng Atover Borsopong arleng along ihum AS 23 CC 5199 ahem konglong kachingkoi ahiring tang rak ajok adim along amat banghini pisusu amat aprandam juilo. Lapen penangan arenga hu kisu atum tong sekot pen Chokihola hospital along si langpon bomlo. Bonta Doktor atum kithan pon ladaki un ilu upen ajok golaghat along an palipon tunang koklo. Lapen haladak golaghat civil hospital along pondet pen nonamat asapsu memuchot pusi birtalong pon. News Tech report Karbiang Long News Focus 24/7. Kedam bom kunap ya sina tu baik lo. Borpung long pharong pe. Ante la bahini amuni thi lo na tu men sini igma. Maria rong kaki. Ini lo, kena asupu lo hatuson. Asupu. Hatuson Ramsa. Ante latum kopuson pe lo nali latum phan bangke kopi pe lo bodhi klai ke mane na tum pu lo pu borpung pe bang bom husi la puson khotuna phul lo. Ante na tum non ke pu lang ber ke poi phan bang kopi awastha sina de klem poni lo. Nali ke ante kopi hema aza. Ini hem sang hop kok lo. La non apang ita mi ke. Ini hem sol lo. Ala, di keluar bu ini kumis kumis itu kalau lagi. Kang sampai aja. Curi tu lah ya curi. Itu cabi. Ini lah, tu mahal lah, orang semua tu kerja ni selalu. Ya, jadi.